dan cuman dia pun bisa. Pun penak kene. Itu pun penak. Saat ini ganti Bato. Bato mau pinten-pinten. Bato mau tahun dina itu kan. Kalau ini diulak-ulak semua terus dan masing. Kemis kalau jadi di teng mriko, Pak. Kemis sore kalau teng daerah Bapak. Teng kene Pak Kahar. Setiap kemis kok kalau mriko niku. Nggih, kemis sore. Kami mulai 2009, Pak. 2009 awal, 2008 akhir ngantos mriki seminggu sekali terapi Pak Kahar niku. Anu nek kemis sore kita kini dambi memangnya kalau tak kalian kalah anakku loh. Nah, anu waktu ini ben iso bagi ngoten maksud loh. Anu Pak, menawi badhe manggil piyambak mawon. Soale enten mriko niku kadang-kadang tiyang kalih, kadang 3, kadang sekawan. Oh, Mboten mesti. Mboten mung Pak Kahar dhewe, kadang-kadang putrane kalih, kadang putune melu. oh, iya. Nggih. Nah anu nek pamane anak lanang kare anak mantu pengen rapi teng mriko monggo. Bapak Rani ning janji mawon. Jam pinten bar asar Bapak Rani. Oh, nggih. Apa minggu sore minggawan jam bar asar saged. Apa nek pegang mriki Mas nek gelem mriki nggih mriki mawon. Masalahnya niku tune lho Pak tendelan ndek bagi waktune niku. Yo kerjaan di rumah sakit. Rumah saya kadang-kadang besok, kadang-kadang minggu. Itu mesti yang minggu metu prei kan. Dalam bulan ini Kadang-kadang minggu dia lebu. Iya. Itu rumah sakit. Iya. Loro-lorone rumah sakit ya. Iya. Iya. Yang buatan sak kantor. Nek teng lanang niku nggih anu mlebune sok terus teng lanang, nek teng wedok ini kudu mboten sakit. Iya. Nah, itu sing jalan kan pindah-pindah Pak. Mulane yo Nek sing istri kan khusus tetap sak rumah sakit kan. di rumah sakit. Iya soalnya nek berobat napa mau nek tanggung niku Nggih, kalau malah malah. Yang malah itu kan dereng telepon mulai sing jelas. nggih dari tekon nggih. Ya dereng telepon. Kita ngerti mawon, anu kan rutin. Nggih. Kalian terapi rutin biasane Pak kalau paling. Nggih. Wong terapi ngeten iki mung lantaran Pak. Nggih, nggih. Alo sing mentokne niku alo, cuma di lantaran pijet. Bener. Ini nek yakin kata-kata nggih alhamdulillah cocok kata sing berhasil Pak. Sing penting yakin sik. Ya nyatane jenengan mau lah. Jadi kan dilekuk sak susah, saniki pun enak. Pun enak. Nggih, kados istri bapak, ibu, ya kan? Nggih. Gitu? Yakin kan? Kalau paling mari. Biasanya pusing terus, pusing hilang, ya kan? Itu mau lantaran. Lantaran gitu. Lantaran dipijet, nah, penyakitnya diangkat, buang kali Gusti Allah. Cuma betul Pak. Kali kipasnya kalau ada ngipasi mantau nih. Dalam kita terus. Yang dalam kita Jawa terus. Jawa itu izin Pak. Yang mana Jawa itu izin. Jam itu pun Jawa. Tidak selalu kan pulang ke Jawa terus mandek. Tapi sekilo. Iya. Bila terus mandek. Saya jam-jam 6 esok bau mandek. Terus jam itu malah makan mana terus ya. Ini hujan ya. Lambat terus. Lalu kalau telepon lah itu kalau murah aku terus orang cakap. Nek, bapak betul telepon, bapak betul iki ya. Saya hujan. Iya. Lalu kalau telepon itu gak cuma gula rara ini ya. Rara ini ya. Kata gue aku. Oke. Ya kata Pak, sing telepon itu mau. Terusnya ini tapi izin. Kok esok.
Injing jam 09.00 tuh. Nggak sepuh ke ujungnya ngerti batal. Jam 09.00 aku jeneng Tambun ngene. Rebo ten Cilincing. Di Cilincing Jakarta Utara gitu. Nggih. Cilincing sing ujung, Pak. Rebu, sejak Rebu, Rian Sabtu terus banjir Rebu, Sabtu barengi pirang-pirang di kadang-kadang sakit kan bagi-bagi waktu Pak, sak-sakit pulau, sakit Rebu, Rebu kali tangan loro Pak, wong sitok yang penting waras terus gitu. amin sehat sing barokah Pak. Berjalan barakah. Ini berarti angin lho Pak. Angin napa bar kodanan dingine? Boten. Angin Pak. Tapi berarti boten mikir iki enten pasien kok sopir ambulan watuk masak kok. Pingajeng Niki nggih lagi niki kula batuk-batuk rada itu. Watuk berat. Nggih, ini winjen nggih sapi ngene. Kata tak cobai apa? Koyo. Koyo. Ini namanya kalau kesehatan itu bosan nggak ada nangkut trennya tapi Angin mawon Pak. Iki sing jelas niku kecapean. Iki masalah dengan jatuh kemarin. Anda sautannya dari jatuh ini. mulanya ini kok latani kok jatuh. Saya di sini kaku Pak. Mungkin pas jatuh itu Bapak gandulan. Oh ya benar. Gandulan dan berganti betul gandulan kok. Malah jatuh ke bawah. Langsung ke bawah. Lebih parah lagi. Ya benar Pak. Ini di sini sama sini kok kaku. Tak kira angin, tapi ini dari jatuh ini Pak. Iya, kalau ini malah kok orang biasa patungnya ini. Iya, mana nak patung juga berarti tanam gampang kok ini asli. Saya pun pelalang. Asal ngombe pedang asam sembuh. Lalu kok udah ini kok. Nah, terus ngombe itu ya ada pemungkit batuk. Ramah-ramah. Ini ada kaitan jatuhnya Pak. Di sini kaku, kanan kiri kaku Pak. Nanti dipijat dari belakang salah. Ini di jempolnya biar benar-benar enak Pak. Kan ini betah ngomong seperti salah sudah. Kami bagi juga saja. Nak nama terus. Sebenarnya terapi itu yang paling enak tuh di depan Pak. Sebenarnya bukan di bawah dulu. Nah ini dengan terapi itu loh. Iya berkata. Jadi betul kayak kangen. Iya. Kali balung tua Pak, balung tua itu itu kali. Jadi umur 50 50 ngoten sih. Sing di merasa. Dereng krasa. Saniki sudah 5 niku mau nanya Yang Beda, Pak. Sikil pun nanya kaku-kaku sithik. Wong ora iso dipungkiri, Pak. Ora iso di. Kan ya dipungkiri. Iya. Wah, sumur kok. Ternyata
Bisa bayuku sebab sakit gigi tak seneni. Ya saja aku sakit gigi bingung. Aku akhirnya nek mulai ngoten anu. Kalau ngapura karo mbak itu. Yo aku ngapura yo di seneni kok sakit gigi. Ya saja gigiku sakit bener setengah mati Pak rasanya ternyata. Enak jet. 10.000 wis ra pengen nek sakit gigi. Lah. Iya. Terus anak ngomong seru kalau dia ragil Wong ben Banten Bekasi Pak, Bekasi Utara. Nah, jelalah. Wong sunatan Pak. Bunyi petasan ditaruh digantung di rumah saya di pojokan gitu. Untung nggak bakar rumah ya. Di pojokan. Nah saya pas sakit gigi Pak. Enggak, itu kayak mau pecah itu kepala tuh. itu orang ya temen. Terus tak paranin orang. Tak nasihatin, boleh lah. Tapi jangan di rumah orang. Iya. Minta maaf juga. Jadi saya bilangin gini Pak. Langsung Jadi orang itu jangan apa ya? Maunya sendiri. Jangan menang sendiri. Terus itu kan mubazir. Ya. Uang dibakar-bakar kayak gitu. Coba dikasihkan orang yang nggak punya tadi itu. Baru sadar Pak. Baru sadar. Ada ya apa? Nggak ada Pak. Sunatan bunyi petasan kayak gitu nggak ada keuntungannya. Mending dikasihkan orang yang minta-minta itu malah doanya banyak. Doanya bagus. Ini konten itu lah orang kalau nggak pernah bisa orang pernah kumpul uang, pintu orang pernah jadi Memang kadang-kadang ngaji peng ya, nek kalau lagi ini kan mau jipeng ngaji kupeng tak. kalau saya enggak Pak, enggak ngaji kuping Pak. Kalau ngaji ya nulis Pak. Bener-bener nulis, ditulis Pak, nek orang ditulis lali Pak. Om ilmu ini keling Pak. Kalau itu ilmu ini keling. Nek orangnya itu orang eling. Nah, nek zaman riyen, zaman kalau saya cilik ngoten, ya sebulan itu masih ingat Pak. Kalau sekarang Pak, kalau nggak ditulis, jangankan Pak, besok, tak sore aja udah lupa. Iya, lupa punya apa tapi kita tetap lupa. Orang dan tua itu udah lain, harus ditulis, makanya apa-apa harus ditulis. Iya. Ngutang ya harus ditulis Pak. Iya. Ngutang kalau nggak ditulis lupa Pak. Namanya utang kita mesti bayar. Iya harus bayar. Tapi kalau nggak ditulis, lah kemarin udah dibayar belum ya? Iya. Kan gitu kan? Iya. Itu makanya harus ditulis, soalnya ilmunya keling. Iya. Dan kau udah kalau Orangnya kalau orang eling. Bener-bener sakit banget ya. Iya, batu efek jatuh Pak. Iya. Ini minus sih.
sambil niku pintu-pintune wis masa sate ra gerak sama sekali. Ya niku pikiran kula ngoten. Ora gerak iki. Oh iya. Mulai jatuh kemarin sampai sekarang enggak. Mboten apa-apa. Paling kula nek mlaku. Mlaku paling ya taruh lah 2 kilo paling. Nggih. Nah kula mlaku. Ini sebenarnya semangat Pak. Penting niku semangatnya insya Allah niku sih. Anu maksud Jenengan itu diingatkan Pak. Jadi udah iya pun penting Pak. Jadi udahlah. Ya kerja tapi bagian sing cepenean lho Pak. Ini sumber rata wis diomongi. Melu kerja karo mantune kan. Bapak jangan naik-naik. Ngoten? Nah, Bapak bagian yang bawah aja. Wis koi peringatan. Nekat. Dene wis kodare ya, Pak. Nekat naik pas bagian Pak. Ya, memang kodare harus meninggal gitu. Iya. Jadi jatuh. Yak. Udah. Badan utuh, Pak. Tapi dalamnya yang hancur. Dalamnya hancur, Pak. Jadi mungkin remek dalamnya. Soalnya udah sepuh ya. Orang gas pantas saya 65, 64 lah waktu itu. Nah kok jatuh berapa jam meninggal. Rumah sakit sampai rumah sakit berapa jam meninggal. Tapi udah nggak kuat, tapi badan utuh nggak? Iya. Jeruk ini tenggelam ini. Iya. Ini remek. Napas juga. Nah, pasti paru-parunya kecocok tulang atau apa nggak ngerti kan? Enggak usah penean ngono lho. Ya kodar sih, kabeh kodar ya Pak. Iya, tapi ya aja ya sepuh ki ora usah penean. Nenek bojone wae. Netran sing telepon wong mriki. Netran Kalau saya begini. Cakung. Lalu atau ngotot sing betul ketak perut lho Pak. Perut sama kepala tuh kayak pusing. Dulu tuh pas nak batuk. Nggih. Kula sak cekek lagi batur mboten nemen ngene iki. Iya. Niki lagi. Ini suaranya rada serasik ngoten jenenge. Namanya niku anu napa niku. Kula niku menetik laman kelemahan awake dhewe dene pamane. Ya. Pusing-pusing batuk iki mesti mboten tok masing eling-eling niku men. Batuk-batuk Pak iki ngene gedang asem. Niku gedang asem asal paling 2 kali ngoten mungkin dunia masalah batuk-batuk. Kayak gula Pak. Kayak gula merah niku. Nah, dereng pernah ya Pak? Nggih. Nah, dereng pernah. Pernah sih, di zaman terkait pernah. Waktu ngoten teng mae wedang asem niku pernah. Riyen inget. Tapi pun zaman kok sih cilik dhisik. Nggih. Wonten niku masakane niku paling mungkin sadurunge niki napa niku. Berarti kayak jahe itu kan kalau ping
Pinten ngoten pun keluar keringet enak. Sak kemringet. Berarti dano lek ngarani nek kula lho. Sak suwe dereng ana niku wonten niku kate. Dereng tiba nggih. Nggih sak dereng tiba. Gampang terus kula teng anu yen anak kula niku mengke sono gawe jamu tepokotan godhong atas niku. Nggih. Niku wis mangane enak kenceng yo su mangan yo. Wis Dol kaya diceprot itu tumbas apa? anu nggih gawe dhewe. Wit kan kata demben. Lah niki kan rada terang suwe dadi kacang mati niki dereng nandur mulai kula. Nggih. Teng mriko. Lah ceprot terus banyune diperes. Terus banyune diombe, Pak. Nggih, Kayak napa nih? betul lek enom-enom. Dan payet tok. Nggih, kan payet. Ora kaya tempe basa, ketemu lawar, ketemu kuwi ireng. ngoten niku nggih. Betul nggih. Boten. Kula niku tok anu iki. Betul kayak garam. Boten merok kayak garam. Apa pahit, Pak? Nen? Pahit. Nah, niku nak minten menit to, Pak. Nah, kula niku tahan mawon. Segelas ngono kok, sementing perasaan gaya kelamu sing Rasa kayak dia pahit ya. apa pahit nak kula. Kalau di mobilek, Belek itu dan apa-apa sing dicedhakke apa kerupuk apa tempe kemudian dicantul ya rasane kan wis beda lho. lo dereng nate Pak ngoten niku. Lah, tidak Jadi enak nggih Pak teng awak nggih. niku nggih anu napa niku Sak lembar ngoten apa kali lembar? di satu kupe mawon. Maksudnya nek kula sak lembar. Kayak banyu. Nggih, dicecek rek mawon. Dicek enten iki. Tenumpang. Nek dek gen kula anu apa niku? Gelas sing gelas plastik kan ana sing untuk kandel niku. Nganti becere riyen, kita mungkin di kecek-kecek ngangge gagang nomor gagang lading nek ngarane. Gagang lading niku kan anu pun suwe-suwe pun antuk jambak. Mangke tempon lembut kaya ban piye dira ya sing penting kira-kira akan gimana mateng ya. Iya ya. Bayi matang ngoten niku. Enak niku teng-teng. Kula teng omah nggih lumpang Pak. Lumpang kayu, lumpang batu. Jadi mama nyeprot apa tinggal cemplungin lumpang, prot-prot gitu. Ada anunya juga, batu, ada yang kayu. Ada di rumah. Cuman nggak pernah dipakai. Tengkurep aja ngeletak. Orang itu Pak beli alat tensi, alat apa itu yang kolesterol gitu. Itu juga nggak dipakai. Di rumah ngeletak, malah belum dipakai itu beli. Di 275 apa berapa? Iya, enten niku, bener. Belum pernah dipakai. Kula duwe niku tensi duwe. Tapi kayak buat kolesterol, buat asam urat, gula, kan komplit kan? Tapi dereng pernah tinggi. Dibuka pun dereng. Pernah sih itu, buka tok tapi pun jerone kayak apa kan? Tapi dereng pernah dicoba. Kadang-kadang kula kan orang minggu bisa minggu mesti kalau anak ngecek niku jadi apa gitu bulannya sepiro ngaten kan yang penting aja ngasih 200 munggah lah Ini anaknya yang kerjanya rumah sakit kabeh. Nah nggih lah terus jenenge mungkin di cara dewe-dewe ya kalau dibilang kami wong bersyukur bener Pak. Nggih Pak. Jenengan niku sukses termasuk sukses. Anak kan Dunianya sukses. Anak gua ini anak yang lidir tasarane. Murut-murut dikandani. Dangkir Pak. Nggih. Wis sampe ra murut apa kowe? Tukang mata dipeteli. Nggih. Ngoten niku kok mboten anu Ngenes wong tuwek. ngenes wong tuwa. Nggih. Kadang-kadang didol. Kadang didol ra ngerti. Kathah Pak saniki ngoten niku. Nek putrane jenengan mboten nggih. Mboten anak kula niku kowe sak durung rapi kowe kudu sing masuk program aku. Kabeh ngoten niku. Nggih.
Hebat. Nah, kalau nek manggon nang kene semene iki terus arep mbok timbang teluk iki sepiro ngoten. Hebat banget. Dan ini sing lanang sing mboten den anak niku kan dina tonggo-tonggo. Iya. Bingung bisa. Wis seneng nang gedok di rumah. Tapi kan wong tua sing suka mati. Golek gen omah pundi ya kan. Sebenarnya dengan kula perkara mangan nek duwe nggon. Wong mangane anak wong nitek. Nggih. Nggih kan nggih. Nggih. Mangan anak wong nitek. Nggih. Dan dinggon ki kasarane nganggur nek dinggon ki ya tetep tenang pikirane. Nggih, Pak. Ora dinggon wis ngontak. Repot, Pak. Dan kene Atas kula riyen di kontraktor kan tahun, Pak. Pindah ini. Dan pisangan dulu. Riyen. Nah, riyen dek apa? Desa Bujangan duit gampang mboten mikir nah omah ning Jakarta. Pikirane omah ning kampung, Pak. Gawe omah ning kampung. nggih. Lagi malah tidur ke. Mboten digene ponakan, Pak. Ponakan nggih. Mbak kula damel kali nggih, cuman nggih iki mboten digeni dhewe, tapi ya alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah ya sakniki ten iki ya wis Ya, cilik wis kaya keong lah. ya. Ibarate dinggoni dhewe, enek. Terus kok dhewe Pokoke kaya keong wis. malah enggak masalah. Keong kan mepet, Pak. Iya. Nah, jadi umpamane dia TV, wah kamar mandi ana TV ini, Wah. kamar anu ana TV ini, omah sak utek kan Iya. krungu nek Iya. nyetel TV umpamane ya radio juga ngono. Iya. Kalau radio krungu kabeh. Sama. Sak omah. Gitu nggo mau gede-gede ngoten kan. Bengok-bengok ora krungu. Nggih bersyukur, Pak. Nah, itu Penting bersyukur. satu-satunya jalan harus bersyukur. Saat ini nek mboten ngaten ya Pak. Nek kula anu malah kok pikir apa aku iki ya pirang-pirang tahun mangkene. Nek sing wis pirang-pirang tahun di rumah sing oke. Ora pikiran kula ngoten niku. Nah, nggih. Mau kudu syukur, Pak. Nah, syukure niku ngeten, Pak. Nek ngaku Islam ya kan, mau Islam yo udek kulupi silmi kapah, masuklah dalam agama dengan sungguh-sungguh masuk. Ya. Itu, Pak. Iya. Jadi jangan hanya pengen bajunya saja, ya kan? Jangan hanya minta intrik, jangan harus benar-benar masuk. Gitu. Jadi kalau benar-benar masuk bleng, nah kan ngerti apa di dalamnya. Jero ning ngerti. Nggih, niku sing bener-bener bersyukur. Ini kadang-kadang ya piye meneh tapi tergantung Allah nek paring. Lagi. Ning kudu golek, Pak. Pak, Kudu golek. anak mau perang golek apa ya Tengkurep, Pak. Tengkurep